Oh, oh. Oh, lên. Nkhosi. Wena wekunene. Awu, ngibika nasi sive sakho esegwacala lembi kwakho. Mane noma emehlo sahlaba phansi, angathi noma sebacosha indlala yini. Wena wekunene. Ngoba leli bala, hawu, bekumnyama kusekhwishi. Wena wekunene, sive sakho sithelekile masitheleka itolo. Hawu, kwaba mnyama likhaya wena wekunene. Bachamuka bathwele sona sihlahla wena wekunene, bathwele ngathi yonke inhlobo lekhona yekudla wena wekunene, sekuyakhomba ukuthi awu, emaSwati nembala yasebenza, ngoba kubonakele wena wekunene ngetitselo labatibekile ukuthi vele bophezu komkhono abalali wena wekunene. Awu, siyabonga wena wekunene, sibonge bobabe tikhulu nabobabe emakhaya laba ngibona babakhululile kutsi bete balethe lesihlahla la kuwe wena wekunene, njengoba bobabonile nje thina sikalali wena wekunene, ngoba emabhansi bekathela phinza ajike abuyele emuva alandzela abanye wena wekunene. Ngako siyadumisa kuso sive sabo phezu komkhono ukuthi nembala baphume ngetinkani makathi okandaba esihlahleni sakhe, noma sibonile kuletinye tindzawo ngoba uNkulunkulu uyasipha aphindze njalo athathe la kuthathako. Letinye tindzawo kungene tangcotfo, kwangena umoya, tadzilika tihlahla, kodwa bophezu komkhono phezu kwaloko bahambile bayawuqobonga ngalinye ngalinye wena wekunene, bathwala titulutulu, awa, ngathi uthi betinganani bathwala wena wekunene, njengoba sengishito tinhlobo, kwagcwala libala. Hey, laze laphela libala, njengoba ngisho ukuthi ah, angwane sekuyasetshenzwa, kangwane kuyasetshenzwa. Nami ngithe etulu bophezu komkhono, embili impela bophezu komkhono. Uma bekunene sitawukhutsala, sisebenze, silime, sifake kudla emakhaya, singeke sikhale ngendlala, ngoba uma umhlaba sinawo. Uyathi kuletinye tindzawo bekunene imihlaba iyathengwa, la kithi asiwuthengi. Uyahamba nje ufike ukhonde, unike umhlaba, ulime, ufuye yonke inhlobo longayifuya. Lawo mathuba lanjengalawo bekunene masingawalahli. Kufuya asifuye, kulima silime. Ngoba sisu asikwenedwa bekunene. Uma ulima noma ngabe ulima iklabishi, ukhona lo munye lotawufika atofuna le klabishi, noma ulima tamatisi, ukhona lo munye lotawufika atothenga le tamatisi. Utawulala ekhaya uthole labo bozuka lotabathola. Nalo lamhla bathi uthi bozuka yini, ngiyabona bamangala nje ukuthi yini bozuka lengikhuluma ngabo, ngoba ishala yalamhla ibathi bozuka uthi bayini. Bekunene siyadumisa kakhulu, angite ngachitha isikhathi ngoba lilanga selihambile. Bengibonga nje bophezu komkhono ukuthi impela embili bophezu komkhono. Ngithi angikhuthade kubophezu komkhono ukuthi ebekunene khona le ngibona ngathi siyashoda shoda kuko lapha eMphaka, kune factory yabo phezu komkhono, kodwa ngibona ungathi bophezu komkhono bayihambela kancane le factory, ngoba kulomnyaka lophelile, hawu, ngibone ngathi ifuna kuhlaba phansi. Kanti phela le factory le yayibe kunene yethu thine bophezu komkhono, sifanele siyikhuthalele. Noma niseshiselweni, noma nilakaHhohho, noma niselubonjeni, noma nikuphi, kodwa mase nithi leyo kule lesihlahla, ngoba phela isihlahla kukhona leli sikuhlaba bese siyakuneka, bese sikhokha lo lokula ekhasi, ngiko ke lo lokufunekako. Njengoba namhlanje ngiyathemba ukuthi ekuseni mane emukela emahiya nitholile lokwekugcobisa. Uyathi masingena loko sifuthetele, uyabona singagcobisa abasikhanze simanyatela sibahle lakithi kaNgwane. Masingakuvilapheli yebo phezu komkhono, umsebenzi nawo lo, ngoba laba labahambako bayabahambela bophezu komkhono, bakhanze ukuthi awu, bagcobile, noma naloku bayakhala bophezu komkhono, basilethi ingane ukuthi yagoba tandla. Kepha-ke ngithi angikhuthade bophezu komkhono, thembile impela bekunene phezu komkhono, embili impela bophezu komkhono. Nkosi wena wekunene, asibonga Nkosi.